Kembali lagi di channel Bakti Family, Our Life, Our Story, Our Home. Kali ini saya akan mereview salah satu balsam telon. Ini yaitu balsam Tresno Joyo. Seperti ini ya produknya. Kayak gini. Tuh. Packagingnya warna kuning. Dia dikemas bentuk kotak kayak gini. Kemudian ada gambar burung hantunya. Secara warna sangat menarik ya, sangat cerah gitu, warnanya mencolok. Terus kemudian ada gambar burung hantunya, itu bikin lucu ya. Jadi pas untuk anak-anak. Oke, kayak gini. Ini yang beratnya 40 gram. Maaf ya, suaranya memang agak sedikit parau. Oke, lanjut. Ini adalah balsam Tresno Joyo, balsam telon. Ya, ini adalah obat luar atau mungkin biasa disebut produk itu jamu gitu ya. Tapi jamu bukan diminum. Masuk produknya jamu. Kemudian ini itu balsam yang digunakan khusus untuk anak usia di atas 2 tahun ya. Jadi buat bunda-bunda atau emak-emak yang punya anak di bawah usianya di bawah 2 tahun, sebaiknya jangan pakai dulu, tapi kalau udah di atas 2 tahun boleh dipakai balsam telon Tresno Joyo-nya. Oke, seperti ini packagingnya. Oke, kemudian di situ ada peringatan dan perhatiannya bahwa jangan gunakan langsung di bawah lubang hidung ya. Jadi jangan dipakai di bawah lubang hidung dan tidak dianjurkan untuk anak yang di bawah 2 tahun. Jadi pakainya gimana kalau nggak boleh di bawah lubang hidung? Jadi cara pakainya adalah si minyak telon ini dioleskan ke bagian leher, dada, dan punggung si anak ya. Atau bisa juga itu seperti dihirup balsam telonnya agar melonggarkan hidung tersumbat karena pilek serta meringankan batuk. Jadi tujuannya menggunakan balsam telon Tresno Joyo ini membantu menghangatkan tubuh sekaligus melegakan hidung tersumbat. Nah, jadi membantu buat anak-anak yang mau pilek atau demam, mungkin ya, demam gejala yang masih mau gejala pilek atau batuk, bisa langsung dioleskan balsam telon Tresno Joyo di bagian leher, bagian dada, dan bagian punggung. Diolesin aja tipis ke bagian tubuh anaknya. Kemudian nanti anaknya akan terasa hangat. Atau untuk mengurangi hidung yang tersumbat bisa langsung dihirup ya. Oke. Seperti ini ya packaging luarnya. Sudah tuh diproduksi oleh PT Ultra Sakti Jakarta Indonesia. Segini harganya murah, 10 ribuan ya. Bisa cari di Shopee atau di toko-toko terdekat tergantung tempat tinggal Anda. Enggak, seperti ini juga packaging dalamnya, seperti balsam dewasa pada umumnya ya. Bentuknya, bentuk potnya dari plastik. Kemudian warnanya sama seperti packaging kemasannya, warnanya kuning, kemudian ada gambar burung hantunya. Oke. Seperti ini ya. Kemudian bagian atasnya ada tulisan Tresno Joyo, kelihatankah? Oke. Nah, ada tulisan Tresno Joyo, kemudian ada gambar logo wanita gendong bayi. Oke, kita buka. Tuh, basalnya warna putih. Kelihatan ya, warna putih. Baunya harum.
nggak seperti balsam orang dewasa ya, lebih menyengat. Kalau ini enggak, kalau ini soft baunya dan sedikit nggak lengket, tidak lengket ya, tuh nggak lengket, jadi teksturnya kayak minyak telon yang cair tapi cuma dia dipadatkan. Menurut saya baunya harum, enak, segar, buat pas cocok untuk obat atau pencegahan anak-anak yang mau gejala pilek atau batuk kayak gitu. Dan ini tuh hangat, kalau untuk orang dewasa juga masih hangat, jadi pakainya ke anak itu tipis-tipis aja di bagian leher, punggung, dan dada. Oke. Kemudian kita ke komposisi ya. Komposisinya ada mentol 1,60%, kampora 3,2%, eucalyptus oil 2,4%, anethol 8,7%, minyak kayu putih 11,7%. Jadi kandungan di Palsak Telon Tresna Jaya itu ada minyak kayu putihnya 11,7%-nya. Kemudian di situ ada batch nomor, kemudian expired date-nya sudah tertera. Sekali lagi ini obat luar ya, bukan untuk dimakan atau diminum. Oke. Buat teman-teman yang anaknya sakit atau pilek, batuk, ya silakan pakai ini karena ini recommended. Oke, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat, semoga menginspirasi teman-teman. Jika dirasa video ini bermanfaat, silakan tekan tombol like. Dan jika tidak suka dengan video ini, boleh tekan tombol dislike. Buat teman-teman yang baru mampir atau gabung di channel Bakti Family, silakan tekan tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya agar kalian bisa mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami. Jangan lupa nonton video vlog keseharian kami dan video review lainnya ya. Dadah!